Jotono sari kaham, hakhe joto media takhuk phainai rokno khakchangma yaphaio. Tini Bubagrani twithemo bai ro Khasnampara Bandarima nini 60 constituency ni under ro keha mass joining wngkha, ro o 506 poribar, hinkhe hajar thokya voter, tini Bubagrani thansa no ha ye, tini brang nana sniya party no berai ye, tini Bubagrani thanghani lama o hingna hiya yapri selaiha, ro o phai ye panda no mwchang ri phainai man bo phaisingmo bo ye khakchangma yaphaio, chini TTAADC ni EM, chini Ata Bob Ranjan Reang, hakhe ro o Ompini aini tangsong pal Pathanlal Jamatia, hakhe district ni vice president Uma Shankar Reang, hakhe joto block committee ni president, hakhe tei nana sni aro TMP ni chini tangsong pal rokno khakchangma yaphaio. Tini chwng bodin khe bwskango chini haba rok rini hiye chwng Kanchanpur ni maha chokya, chwng Tiprasa ni wngye joto jaga o no buding khe haba la tongo, hakhe bwskango bangma jaga o buding khe tor tor khe Bubagrani thingyo yapri thangha seni hiye Bubagrani twithemo bai phaini hiye bangma chini thingyo khupo suk pai tongo. Ambo ye tei waihano chini media takhuk rokno khakchangma yaphaio, chwng bo jora sani bisingo nangni nangmo jora chwngno rimon bo ya khakchangha. Yo chini Tipra Mothani keha joining program. O joining program chini Bandarima borok Khasnampara o keha mega joining phano wnglai. Je borok Tipra Mothano hamya no lai thanai election rok bo chini member rok jono vote rino kaham kheno margin phano riha. Aboni no tini o chini chwng tre borok abo je swkango je tongmo sle tre borok chini loge o phaimon bo chwng puila o je phainai rokno tini joining khainai rokno ang welcome jano. Tipra Mothani thansa ni ideology o phaiye brang Bubagrano support khainai jang phaimon bai. Loge o chini ro 60 constituency ni MLA, ani loge o chini Ompini MLA, tei ro chini block Kanchanpur 60 constituency ni block committee ni president, hakhe chini ro tangwi tongnai, oro chini president, o tong Khasnam parani TWF ni member rok tongo. Jotono phano hambai janao, khe jara phaiwi tongnai ro joto takhum khe, jal sampa jotono phano hambai janao. Ang message rinai mole bo se, je Tipra Motha chwng Bubagrani twithemo bai, chini Tiprasa rokni hampanda bai ye, je chwng fight khe tongo. Abo jotono chwng aste aste mchinai, chini borok rok chwng mchiha. Aboni bai no bwskango bo chwng kaham khe Bubagrano pal rinai. Bubagra chini bai agreement sign kheha. Bubagra chwngno bo hani bwsarokno mukti rwnai bai bo hani bwsarokno bibinno khokchwi tongmo, chini je khokchwi tongmo rokno yok rwnai bai chwngno chini bai chwng samung tangwi tongmano chwng khakchangma ri rok tini chwng rok phaiha. Army bono chini message je Tripura rajyo ekmatro Tiprasa rok thansani mario no phaiye joto kho ek khe chini odhikar no, chini maithai mano, chini land rights, chini political rights, chini tre economic power, even administrative power hinwi rwma dabi rok chwng jate success wngya jorao chwng pal rwna jotono koiyo, bo aswk sai no ang kok borok.